Boat Show bir kez daha İstanbul'da kapılarını açtı. 5 yıldızlı otel konforundaki yatlar görücüye çıktı. Yatların lüksü ve konforları yine göz doldurdu ama akıllarda ÖTV ve KDV'deki indirimler vardı. Akıllara takılanları Ulaştırma Bakanı Ahmet Aslan yanıtladı. Dünyanın ikinci, Türkiye'nin en büyük karada tekne ve yat fuarı başladı. 300'e aşkın tekne ve yatlar görücüye çıktı. İşte fuarın yerli ve en pahalı yatı. 12 milyon lira değerinde, 24 metre boyunda, 4 kabini bulunuyor. Ev konforundaki yatın iç döşemesi de son moda mobilyalarla dizayn edilmiş. 220 litre saatte üreten bir su yapıcısı var ve uydu anteni var. Dolayısıyla tekneyle klimasından tutun işte su yapıcısına kadar yaklaşık bir hafta ya da 2 hafta hiç sahile uğramadan koylarda çok keyifli zaman geçirebileceğiniz özellikleri sunuyor tekne. Boat Show'da birbirinden lüks yatların yanı sıra gözler ÖTV ve KDV indirimlerindeki değişikliklerdeydi. Getirdiğimiz düzenleme ile kolaylıkla yaklaşık 6.000 tane teknenin yabancı bayrak çeken Türk sahipli teknenin Türk bayrağına geçmesini, böylece de bütün iş ve işlemlerinin Türkiye'de yapılmasını, oluşturduğu katma değerinde Türkiye'de kalmasını sağlayacağız. Türkiye'deki yatların %90'ı Amerika bayraklı. Bu tekne sahipleri her yıl kayıt yenileme, harç ve bayrak tescili için Amerika'ya 7 milyon dolar ödüyor. Ancak artık Türk bayraklı olurlarsa bu yükümlülükten kurtulacaklar. KDV'yi %1'e düşürdük, ÖTV'yi sıfırladık. Bir takım vergi ve sair harçlardan muaf tuttuk. Ancak biliyoruz ki hiçbir gelir getirmeyen bu sektörde bu düzenlemeyle 6.000 tane tekne Türk bayrağına geçtiği zaman Türkiye ekonomisine katkısı olacak. Hemen arkamdaki Amerika bayraklı bu tekne eğer bayrağını Türk bayrağı yapmak isterse yasadan önce 900 bin lira vermesi gerekirken artık yalnızca 30 bin lira ödeyecek. Ulaştırma Bakanı Ahmet Aslan'ın teknelerini Türk bayrağı yapmamakta direnenlere de bir mesajı vardı. Bu kadar kolaylık sağlandıktan sonra hala Türk bayrağına geçmemekte direnen Türk sahipli tekneler olursa onları da aksine zorluklar getireceğiz, yaptırımlar getireceğiz ki ya Türk bayrağına geçsinler ya da eğer Türk bayrağına geçmiyorlarsa o zaman yabancı sahipli tekneler neler yapıyorlarsa onlar da onu yapsınlar. Boat Show 19 Şubat'a kadar deniz meraklılarını bekliyor. Bültenimizi bu haberle noktalıyoruz. Hoşça kalın.